Уӕгъдибар хъӕбысхӕсты иугонд командӕты минӕвӕрттӕ ӕгас Уӕрӕсейӕ ӕрбынат кодтой Цӕгат Ирыстоны. Спортсментӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц егъау спортивон ерыстӕм. Тренировкӕтӕ цӕуынц уӕгъдибар хъӕбысхӕсты академийы. Уым спортсментӕн сӕ тыхтӕ фӕлварынӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ дӕр ис. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр сӕ федта, бӕлвырддӕр нӕ уацхӕсджытӕ радзурдзысты. Хъӕбысхӕсты академи кӕдфӕнды дӕр адӕмӕй къахбавӕрӕн нӕ вӕййы. Тренировкӕтӕ цы фӕзуаты кӕнынц, уым ӕрмӕст нӕхи спортсментӕ нӕй, фӕлӕ ма ӕндӕр иугонд командӕты минӕвӕрттӕ. Гуырдзыстон ӕмӕ Бурятийы хъӕбысхӕцджытӕ та ногӕй фембӕлдысты гауызыл. Фыццаг хатт не сты Ирыстоны зӕххыл. Уыдон нӕ республикӕйы хъӕбысхӕцджыты фӕлтӕрддзинады тыххӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ фехъуыстой. Мы готовимся для следующего мероприятия. У нас Мах цӕттӕ кӕнӕм Гуырдзыстоны чемпионатмӕ ӕмӕ Аланты турнирмӕ. Иннӕ аз бирӕ зындӕр уыдзӕн. Уый тыххӕй нӕ бафӕндыд ардӕм ӕрцӕуын, цӕмӕй нӕхи иттӕг хорз бацӕттӕ кӕнӕм, уый тыххӕй. Ирыстоны ис алы хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй нӕ фӕлтӕрдзинад бӕрзонддӕр кӕна. Цӕгат Ирыстоны хъӕбысхӕсты ӕмбырдтӕм бирӕ спортсментӕ ӕрцӕуынц, уыимӕ ӕппӕт дунейӕ. Сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ бацӕттӕ кӕнынц. Что касается Зӕгъӕм, уӕгъдибар ӕмӕ грекъаг-ромаг хъӕбысхӕсты спортивон хуызты нӕ республикӕйы спортсментӕй раззагдӕр нӕй. Уый зыны мӕнӕ ацы ӕмбырдтытыл дӕр. Куыд уынут, афтӕмӕй та алы бынӕттӕй ссыдысты ардӕм ӕмӕ сӕхи фӕлварынц. Спортсментӕ сӕхи ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц цалдӕр хуызы ерыстӕм. Уыдоны хсӕн Гуырдзыстоны чемпионат, турнир Гран-при Иван Ярыгин ӕмӕ ӕппӕтадӕмон турнир Алантӕ. Уый ацӕудзӕн ӕвдӕм ӕмӕ ӕстӕм декабры. Уыдзӕн Европӕйы чемпионаты къӕпхӕнтӕй сӕ иу. Спортсментӕ сӕ хъарутӕ фӕлварынц. Турниры чи архайдзӕн, уый нырма бӕрӕг нӕу, фӕлӕ тыхджындӕртӕ кӕй уыдзысты, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнынц. Так что состав будет очень серьезный. Нӕхи бӕстонӕй цӕттӕ кӕнӕм ацы турнирмӕ. Хъӕбысхӕсджытӕн ӕрмӕстдӕр сӕ хуыздӕртӕ архайдзысты. Нӕ бӕстӕйы минӕвӕрттӕ хъуамӕ уой фондзӕй. Иван Ярыгины номыл турнирмӕ дӕр спортсментӕ цӕттӕ сты. Цӕмӕй уыцы ерысты финалмӕ рахизой, уый тыххӕй сӕ цалдӕр къӕпхӕны сӕрты ахизын хъӕудзӕн. Это первый этап для нас. Нырма уал фыццаг къӕпхӕн цӕуы. Уыдзӕн ма ноджы дыууӕ. Ӕртыккаг ӕмбырды бӕрӕг уыдзӕн, цалӕй уыдзыстӕм, уый. Ӕдӕппӕтӕй куы сбӕрӕг уӕм, уӕд хъуамӕ ацӕуӕм Иван Ярыгины номыл турнирмӕ. Хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕмӕн нӕй, уыдоны ахӕм дард фӕндагыл нӕ ласӕм, хъуамӕ тыхджын къордӕй ацӕуӕм. Спортсментӕн ныртӕккӕ уӕгъд рӕстӕг ӕппындӕр нӕй. Фидӕны сӕйраг нысан сын у уӕлахиз. Къутӕртӕй Томайты Аланы, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕртты.